Abanasiasa mbare bake bake bachakire kong'aina abanto. Bagocha iga babang'aina ati buna inche Matiang'i ontomire, ninche ngocha koba gose nomoseneta, gose nomogavana, gose nomo MCA, gose nomojumbe. Matiang'i taratoma onde iga ground ache koba ekerogo atagete. Matiang'i iga atotomire tobe chiambassador chiaye totebie abagusii nao tore aa. Ekere nomination egocha goika ntotegeranete? Kera omonto ache buna mochenwa achire abasabe ekura ase ekeombe keria gia Jubilee momochore. Negento Matiang'i a insistiri iga agoteba there will be free and fair nomine Tore amo? There will be free and fair Kera omonto acherete bosi maiso marore eonie tari bo? Buna mochenwa oversight. Ngocha konyenyo korigereria kabisa. Lakini mbaborie riswali erimo, motugete esese? Chairman notugete esese? Chinyinge. Esese ere bweri, eng'o omoibi ocha, osibora eng'ombe, oenda riria ekire rikori atirimbokire chimata asire goika erami, yaria ochaka gokoga. Esese eyio Esese eyio okonyeng'enta. nki okonyekorera? Okonyeng'enta. Tokonyoni gochi sigismoni? Okonyeng'enta. Esese engiya neyegokoga ekero omoibi are bwe, tari okoganya ekero chibesa chiaibiru chiasire, eserekari yasire gonchorerwa, twasire goika chikura, nario ogochaka goteba naki chibesa chiasirire gose eki chiakorire eki. Na oversight iga egokorwa in a proper channel, tari amatanga gose amakori. Tore amo? Na abanto baminto twateba siku hizi abarai abaronge bogocha mogaso igoro komera abanto. Tagoeta botuko mpaka chitochi chirakoerera amasasi rikori ime ore buna ekerongo. Inchuo mogaso borigia ekero abanto bakoroche bakorora eki. Ekero tokorigereria igoro aaria, oborai bwabeire obobe. Naki togotebera one ta? Tore amo? Nonye inche 2022 ekero naboretie chikura baria momaete ninche narenge namba ibere. Ninche naberete namba ibere ninche nare nkobwatia omogeni. Nao narenge aria ase omonto oria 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 osaririe ense. Ekero nachia korora ebinto atotebetie ebinto bikorokwa manifesto tarakora igo inche naonchoka ngateba one ta. Bono gegoika rituko riria, naintwe korwa Gusii twanyorire omomura oito okorokwa Fred Okengo Bono ntaete tokore iga, ekero ogocha goika aria eballot, kwarorire Fred igoro aria, onye bagochia komwanchera, naende nabo baramwanchere. Na oboseneta kwarorire mochenwa, takonya gochandeka aya abang'ina. Ogoika aria kwarora mochenwa matiang'i. Naki togoteba mochenwa? Mochenwa? Torare nango rimo. Mochenwa? Matiang'i? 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 Mochenwa? Mochenwa? Inka kore?